Asin rohama di hamu do dame nasian di bata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Hamu nama nami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ita na pungu di bagas joroon dohot akaruas ni huria nama dohot di pertanyaan di bagas nabi marhiti live streaming. Tabuka mabibilta manang tapar rohma hatan di bata nagabi jamita di pertanyaan tabudarion imanan nenet sian buku pangukapon biddu 5 ayat 10 syada sahat rodi ayat 14. Pangukapon biddu 5 ayat 10 syada sahat rodi ayat 14. Ujahaw matuhita songonon ma tarsura disi tapayutiut ma di bagasan rohat tabi dungi mamereng maau gabi hubigi ma songon suara ni torop suru-suruan humaliang habangsai nang suara ni akka parngulu dohot akka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu mar suara nagugu nasida madok natamado biru-biru nong tarbunui majalo haguguun dohot hamuraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian. Gabi hubigi suara ni nasa na tinopa akana di banua gijang di tano di toru di tano rodi na di laut tung saluhut na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaun dohot hasangapon dohot haguguun rodi saliling-liling nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui. Jadi didok naopat parngului ma amen laos manukka ma akasituai huhut marsobba ido sahatna horas madihita mola tema di nomor baju merah odope ya pertanyaan na wadong kelompok paduan suara manang tim mate baga merah munay nang iro nakki nasugari hubo to ngamardasi na merah uniku asa adong tong tadda na kompak ate alala so binoto basa kono majo ate nang das tung dia ro hamu dang na jes ni rohaku las rohaku mangida hamu noang sa baris museon na merah on ate anggon macam ate ide ima dos ni roha si bainna ido tabuna dos ni roha onate hamu nama nami na nami molo tahatai buku pangukapon ikon lao doro hata ahado masa disi ala berbeda buku berbeda surat na apostol Paulus manang surat-surat manang kitab-kitab atau buku-buku berbeda do konteks na masa disi jala molo dihatai pangukapon guarna madaina pangukapon ate sian hata ukap dui ukap berarti dibuka tidak ada rahasia patar tarida sudi jala somalna na dibuka manang na diukap akkano satarida hiaddo akkano satabotohian akkana sohiata bigihian jala masa mana julu ditiki zaman-zaman ni kekristenan mula-mula tang adong tabu gabi halak Kristen dang tabu halak Kristen bahasa hudok songoni ala memang sian akka parpade bisuk tulugia parpade tulugia madok bahwa kekerasan terhadap orang Kristen dimulanai hirana gabi si panganon di halak Kristen doi
hampir dodok konon dakya malua nasia di sian akaparsorion manang persoalan. Jala dangalani pabahenan nasida marukil menghadapi persoalan. Alai ala sogoni rohani humaliang do termasuk panggonggomi hati hai naso makalomohon hajongjongan hadiriu ni halak Kristen di tonga-tonga ni humaliang nasida. Dang binoto manangah hasikini rohana sida alena pasti dang apala di halomohon kehadiran hajongjongon ni halak Kristen hati hai. Hape so napola adong napinatupa ni halak Kristen ujui nasuhar, nama mengganggu, nama negai, dot akalana asing. Dinggado parsaura nasida, masih rupa do nasida, masih haposa do nasida, masih tangyanga do nasida, dang holan diri nasida ditanyakon, dang parpungan ni halak Kristen sabing na ditanyakon. Do songon tangyang pangodianon na idokon inang paditan nakin. Sudiru ditanyakon. Dang holan diri na ditanyakon. Dang holan huruyay ditanyakon. Alay sudi ditanyakon. Alay ima huruwa. Sikini jolma sen na julu satu narubi, sen narubi satu sonari, satu nanengro. Saya dong do Jepang. Nama kasugui halak Kristen. So naheta rugi nasida teh. Geriada tapakuling do dinggan. So ngona masa di humaliang tau na teh. Mula dong cerita iba padita palti panjaitan di sabula Bekasiado Philadelphia guarna hakabi Philadelphia. Ya do ku bahas hami adong grup Facebook nami padita. Guarna pedita masya holongan. Akan aso masya holongan dang masuk tu sih. Ikon na masya holongan do. Alana sa adong do pedito na masya rebutan ate. Adong doi. Alay ko na masya holongan do si. Huwasami ma. Ay wasak songuni karas ni halaki. Di patorang nasida may. Lubi 100 hali au. Roman nopot pesta ni halak yun. Jala sumurung do tupak kurasian nasida. Molo adong sian nasida na marsait hutopot do. Na tapi dak kutangyakon di julu nasida, ale hutangyakon do di bagasju, manang di bagasan rohakku. Molo adong ulaon manang pesta-pesta nasida, isarani idulad dodot akalana asing, hupatu pahami do, hupasatami do, akana hubartusi. Luwi sian 1000 hali hami, mamakulingin nasida asa mulak manang mardame rohana sida. Jaladang holan sada huria songoni. Hira suri du huria. Alay bahasa sogo rohana sida tu hita. Dang di boto nasida mangalusi sadok tuhanima nama botoi. Pangalaho bakko nama kasugon halak Kristen nama nginang. Saya dong dui di Portibion. Dan terbaik kita mengabati suguni rohani jolma tu hita. Dan terbaik kita mengabati sakap ni jolma naruwa tu hita. Karena memang Kristus itu bagi mereka adalah sesuatu nama yang sangat ditakutkan. Itu nama masa nanalaman si Johannes hati hai. Si Johannes do nama nurat buku pangukaponon. Menderita nasida. Sangat menderita. Dan sedia dope penderitaan nata alami dipartikan na perpudenon. Martibakon penderitaan na masa hati hai di pitu huria. Ima di Efesus, Smyrna, Pergamos, Tiatira, Sardes, Philadelphia, Laodikia. Hati hai i dope huria adong. Selalu do adong ancaman-ancaman. Selalu do adong pangaliliun. Penyiksaan bahkan tuhamatian. Bahkan si Johannes sendiri dibolok kodo. Tu sada puluh namar guar puluh Patmos. Molo songon dihitan nuaing, songon nusa kambangan may.
alai uparasya Nusa Kambangan dopi. Molo Nusa Kambangan basongon kos-kosan do ya teh. Di parada do besi panganon. Arong do alat olahraga di si. Boy do badminton jolma di si. Boy do jolma di si marvolli dot akrana asing. Mangida kasus nama. Ale molo pulo patmos nina. Molo hulum portibion manang malam bahulum masudi. Dang adong di leon lapu manang telong. Tabo to dobe telong teh obor. Dang adong do pedisi. Bamolo roma tani hari bati rumah masuk tu ruangan ni otik. Ido makana akan keluar sian patmos dang jol mabe berengo ni bana. Ala pucat do jol maninna molo keluar sian pulau Patmos. Di tahun si Johannes dui. Dibolok ko ni bana tu si dengan harapan mito ma hakaristenon. Mabiar mahala Kristen. Mula ma nasida tu agaw ugamona. Ditadikon ma hakaristenon. Ternyata Tuhan berpikiran yang lain. Asing do sakap di bata do sakap ni jolma. Songon do kondisi saya 55 iwalwete. Songon de tiboni langit dot portibionin na. Dang pikirakku pikiran munai. Dang dalakku dalam munai. Ido na masa di parnguluni hala Kristen sa sitong namang inang ikon tarida dui. Molo tumpi gudang songon na hurok nakin gudang na makasuguhi hita hala Kristen di pardalan ni ngulu ni parugamo taon taingok mak dang pikirakku pikiran munai dang dalakku dalam munai mangai do hala Kristen hati ai termasuk di hita nuai aku boto songo dia pangeyota molo didok mangai do hala Kristen sasitong na hudok matu hita manginang molo tutudo tahanguluhon hakaristen tai porsuk do hita takinata molo adong nama besogoro hatta ikota pakulingi ih tarbek kita dui ngai sugoro hatta di bain tulu hale pestata dang ro ngai sugoro hatta isi hape sehali pestana ngutur hibok du hita tong man sebaliknya sehali pestata dang ro tulu hale pestana ngaro hita belge musi tabain cenamot tak manang tupak tak tak baik kado hepot hita marwan-wan samuse sanggul miring sudi paning itu kan pengorbanan kan itu dah iku mertubit net gajeng na wah hippo mahita hape apalah pesta di bandang ro dang siro hata ale ikon senyum do hita tu nasida dang porsuki ngadi pahata-hata hita ale ikon senyum do hita buah musei dang acitinang di pahata-hata hita sampai goyang sanggul na yate kaniro itu dah ale ikon burjudo hita tu si ima molo Kristen ibana aidang terbaik kita najat aloni najat nang pemangai hala Kristen ikon hot do ibana di haporsion nai ido nang pemangai nang pehacit nang pesuguru ha ikon tabatu duhod do hakaristen utai aposte si Johannes nang pe di pulau Patmos bana dang manihai bana dang mabuburai bana tu Kaisar Domitianus hati hai daong geria ada hibul rohana ini kesempatan bagi saya untuk merenungkan keimanan saya ditikiro hamaoloni ditikiro penderitaan ini justru di situ kesempatan tang lau manukku debata dia dosa kamu Tuhan dan gabi maburai hita bah Tuhan cek burjuau Tuhan Tuhan buana mon now ale ditiki hita mengalami akan persoalan perdalan di perdalan ngulu tahun justru di situ kesempatan marsaor do debata dia dosa kamu Tuhan songon jamidan dari minggu dia masih bahenokku patupokku Tuhan di bagasan perdalanan nguluku Kristen
dang holan segedar goar Kristen si huton Kristus sih. Ale molo didukon Kristen namar lapata dui songon Kristus ma halak Kristeni. Songon dia Kristus. Songon biru-biru ibana. Dangulo mangalo ibana. Nah tapi adong haguguon na. Nah tapi dibatai bana jala anak ni dibatai bana. Nanggo otik dang kaluar siapa mangan na hatana salpu. Dame. Holong. Dame do hubuan tuhamu ninna. Dang adong dokon dame do hubuan tuhamu alai molosongonon daun. Di sudut konteks, di sudut situasi dame. Songon biru-biru ibana. Hohom maradopun si gustingi ibana ninna. Ido na masa di turpuk tahun, di dok desa 12, mar suara nagogo ma nasida madok nata mado biru-biru nong terbunui majalo hagogoon hamoraon hapistaran sahala hamuliaon dot hasangapon dohot puji-pujian. Karena Kristus kita sudah menang. Ido gogo dihita manginang. Ngamonang tuhatai. Ngamonang tuhatai. Ise Tuhan na disobahalak. Nabuhi mangulung se di Portibion. Tuhan ni say. Asing ni Tuhan ni halak Kristen. Anggo Tuhan na asing. Padang buhi jamin bah. Dakke dopi huboto adong Tuhan ni halakan. Na disobahalakan mangulung se siya namate. Gari ada ditanya kodo Tuhan nai. Asa dibayi ni bana tuhudulan na tumibur paning. Hurian ni Kristus na hinaholongan. Songo dia dohita menyikapi turpuk tahun. Na parjolo molo didok halak Kristen. Orang Kristen itu harus kuat inang amang. Harus kuat do halak Kristen. Nah tapi hampir, dabudo hata hampir onate. Ditiki masuk kami tu STT ujian interview tanya jawab langsung tuh di sini. Kris Panduli, ya Pak. Burju-burju do piba ala polos do piba tikini kan? Ya Pak. Sonare betong do polos niana te sotung aro amuna ropaning. Anggo ha polos oni hot do pe ropaning ate. Ai tikini polos do pisanon. Kris Panduli ya Pak. Hampir menang atau hampir kalah. Bagutur laut ala namonang dipikirin hampir menang Pak. Bah, dalu nama hok na. Bahasa Pak, ai molo hampir menang. Na dalu dui. Jadi Pak alus nah harus hampir kalah. Ala nah hampir kalai, namonang dui. Oh iya Pak. Ikun jok do hita hampir talu amang. Mangadubi aka pergumulan ngulun, unang merasa menang hita. Ikun adong do di bagasan nguluta, hampir kalah saya. Hampir kalah. Tapi, menang. Buasa do sokoni ala ngamonang Jesus tuhatai. Didok laki di sana tamado biru-biru nang tarbunui majalo haguguun akan namonang do dapotan haguguun tabering akan namonangi ka festival dot aka pertandingan tobelo tikini juara 3 mo juara 5 teh nang ate juara 5 kan oh juara 4 ma aja aku hamu disi oh namere baju muna teh oh pantas mak namere hamu sonari ya udah molo nga mo nang hita ta baduguguta. Bamula pe semangat do. Juara 3 mo ida. Dah. Kan itu akan mo nang adong dugugu di mana. Jadi orang Kristen itu kuat karena dia sudah menang, dimenangkan Tuhan. Amin. Ido. Ikon mo nang do hala Kristen ala Tuhan na pe mo nang do menaluhon hamatian. Dang adong dalu hala Kristen. Di bahaya ini ikut mergugur halak Kristen. Orang Kristen itu harus kuat. Dan orang Kristen yang kedua adalah mampu bertahan di segala situasi. Las perohana dan palasu. Haci peibana dan pacit tu. Marsak peibana dan parsaku. Harus mampu.
dan tahan menghadapi persoalan. Mololas rohana denggabi sugu rohana tunasing. Ido makana mulu adong artata. Unang menek rohata tunasodong artai. Beta tung gabe dong ate haduan. Jamita kunari minggu atik buah gabe besatai. Ido kan? Iya. Saya tatanya kon geleng taya sama nguli-muli. Habe jupang ma odo nah. Down. Orang Kristen harus mampu dan wise, bijak, berhikmat. Itu halak Kristen. Biar beda jauh bado mulai nih habis taran dot habis suhon. Itu ngulu nih halak Kristen. Di bahini molo hita halak Kristen didok halak Kristen didok sahalak teolog na terberita di abad persitongaan anggon hukuti majo alangah hujaha bukuna didok songonon orang Kristen itu adalah imitasio Kristus, imitasi Kristus, tiruan di Kristus, songon Kristus mahala Kristen ini harus mampu menghadapi banyak tantangan hidup. Si Thomas A. Kempis Magwarna teolog don jalal terberita do hati hai. Orang Kristen itu harus mampu, wise, dan bisa bertahan dimanapun dia hidup. Dakya dalu halak Kristen. Di baheni, desa plo pak didokon, dung didok desa pultolu gabi hubege masware nasana tenopa, akannya di Banua Gijang, di Tano, di Toro, di Tano, ro di laut, tung salu na di bagasan akai madok, puji-pujian, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot hagogoon rodi saling riling lama di ibana nahuldu di habangsai, dohot di biru-birui. Jadi didok na opat perngului ma. Amin. Namar lapatan imatutu. Sau mai. Atong amanginang. Molo di bagasan perdalanan nguluta songon na sorat ngulut taon. Songon na borat na tatuhukon. Songon na maol hita mamikiri mangalak katujulu. Amet tomai. Alana didok duhat dohani do didongani do hita rasi rasaro ajalnya saon. Amet toni odo Tuhan. Odo Tuhan. Ya do sahalak ruas. Ini nyata cerita na tahun nasalpu manang 2 tahun nasalpu. Ternyata nguluna susah. Susah dalam arti banyak pergumulannya. Mai do enatai tuau tikirohai makatatai di pabua parsoren noyong. Amang padita tangya kojo. Anga songona paborat tuon minna. Borata hari nang niku. Baborak ma inna. Oi do ate niku. Jadi dung tanya kon amen. Ase boto amang do mergugu au nang peborat na hutaonon. Usuk kudu Tuhani. Musi Tuhan. Naneng calo okusako. Dia berorientasi ketika dia menghadapi pergumulan, dia akan menerima kekuatan. Ido ngulu ni halak Kristen. Atong mangulu di sima hita. Haposima, tahaposima, ibana nang monangi. Amin. Tuhan de batama nami, molati ma di pasat rohanami tuho. Ala dinggan di parsoran nami di bagasan obason. Di basian ruas ini huriam. Ro siap bagas nabi manopot joromon marsaur hamin yang pajupang dohot ho patu papartagyangan nah hinasuhuton ni ruas ni huriam rap dohot parhaladum sian weksia las rohanami Tuhan ala pos rohanami narap dohot ho dohami di ingananon di bagasmon suang-songni nang akaruasmu na marsahor dohot hami marhiti live streaming di pertanyaanganon. Ali Tuhan, nung ngahwed dehok kami ede puji-pujiammi. Nung ngahupasat kami salu na holso manang pangiduan sihol ni rohanami tuho di tangyang nami. Jala nung nga rak martanya kami di tangyang pangodianon.
natinangyak ko ni naposom. Naparpudi nunga hutangi ho kami hatam. Nagabigugo di hami Tuhan. Napaposon rohanami. Nong di pasu-pasu hodo hami jala di dongani hodo hami rasi rasaro. Ajal ni hasyanganon. Papos rohanami mai Tuhan. Molo tungpe adong akka pangabati marlas ni roha hami. Molo tungpe adong nama benjut rohanami ingot mahami diho Tuhan. Misericordias Domini. Gok asini rohamdo sadok tanoon. Jala ingot mahami tiruam mudo hami di Portibion. Asa songoko hami Tuhan. Radi manaon. Radi majalo manang ahana masa. Ainung ngamonang hami di pamonako marhiti malua hosian hamatiani. Hehe hosian hamatiani. Atong jol mana malua dohami. Jol mana monang dohami. Jol mana bisuk dohami. Jol mana marhagugo dohami. Alani pos ni rohanami tuho. Di baheni hatam. Napaingoto kami di bagasan obason. Jol mana gugu dohami. Margugu mahami tutu. Madalani. Perdalanan ng ulunami tutikin na nengro. Asa gok pasu-pasu hami. Gabi pasu-pasu musi hami. Manang didiya hami maringanan. Atong tangihon mahami Tuhan. Asiruham. Pasu-pasu ruasmu. Sa namet na magurang sa ato na matua. Pasu-pasu ng parhalado ni huriam. Do pangulan ng goktiki. Pasu-pasu akan naburju. Dito nga ni huriam. Pasu-pasu na mga leon rohana tu huriamon. Asa sada hami mamikir dia do na duminggan. Si patu paun nami mabenlas roham. Nang mabenlas rohani dongan nami. Atong sisa madusa nami Tuhan. Asiroham. Saha diho mangulo nami. Mga sawan Jesus Kristus. Amen.